ia le tu nei tai au to e fatalo vote foi ia malu le tato tonu e mes foi la fa fo nei tai au le fo mai foi fa nunga le nei as fo a pe ona tato after ia le lo fa male anga le tua o fai foi ona e alfa mai nei tai au matango fie e o to o male tai au manino tai au fai le tua to fa po si aso ia me se foi o si malosi ia wa no fa au manga vengo to fe tato le tua tato fa ti ruina ia me natu nei tai au le o tato to e fa tasi foi nei tai au ala le tato fa soa pe ala le fiong pa ia le tua ina ia ta oso ina pe tato mai fa pena ona mau pe tato le fa tu tuanga ia e me se foi o tato tau sinionga ia me le tato o langa sa ili ileli malona finangalo te ala nei le tato ia ni mata upo e tolu nga wenga pe o tato tusi le fa solo nei o nga wenga le Aposetolo pe sa tato talanoina le ta upo e lua le vai asole nei ina ua fa pena ona mawaina e le Aposetolo le mano le nga pa ia io ina lora na amata i loa ona tu lai pe teru ma launga le upo le tua ia pe o isi vaenga na sa tato talanoa ia a o le mata upo la e tolu le la tato talanoa i ta aole nei o ile ala fa pena lo ona tupo i loa va venga ma o le lua i fa malo longa le ala Aposetolo i tono tu sanga venga amene o ila le wa amata i loa ona fa tino ina le Galuega le Aposetolo ina ua afio Iesu i le rangi ai awina mai le nganga pa ia o le nganga pa ia la le wai lungo pe teru ma le auso o mawhai ai loa ona fa tino ina o mawhai ai loa ona fa tino ina le Galuega talai po le Galuega fa malolo amene il mata upa tolu fai mai ua wae fa tasi pe teru ma Ioane i le malu i le tu lae i le tu waso e fai ai le talo o le tu waso iwa lea wa ave fo i le tangata wa pipili talu ina whanau mai wa tu ino ifo o ia i la tau yaso fai so o i le fai to o le malu e ngoa i le matangu fie i whātonga atu i se mea lofa i e uru atu i le malu mai ua iloa mai e ia o Peteru mai Ioane a uru atu i le malu o na whātonga lea o ia i se mea lofa amene i le mata upu le fai mai o le malu le matango fia pe ono e sila fia fo i le malu le na fausia ina e Solomona amene o le malu le matango fia lo tau e tono le fiong pa ia le tu me le tu lala le masani na o ele au ia tangata e te talo i le malu le ia pe ia o melo tu mai tono Israel lo i le papa te talo fo le tono Jerusalema amene le anga i tangata le ngata o tangata i tono Israel ia o tangata le lo langi e foi e te ko mene foi si uso foi a vencelo i Israel e ave lo mana onga pe ave se mero e mana o ia vence e alula vence ave te tono pa te talo le ma te talo ai amen o te loe fa penale hata le tono la fiong pa ia le tu pe le tu aso le no te pe te ruma Ioane o i kongo le manu te talo ai kau ko ela le pili le no foi luma i mambat o le Galuega le pipili le lo fai lo whaatonga i tangata mo me olai whaatonga i tupe whaatonga i mea ai lo whana e silfia pe a watu fo i tonu o taunanga ia po numa fo whale o loalo i ni tangata whaapena o lo aisi o lo whaapena o whaatonga mo se mea olai ia whaapena fo le tūlanga le pipili le i lumo le malu le ua ulu watu pe te ruma Ioane ua watu pe te ru o le a ulu watu tono le malu ia e whaatonga mai le pili mo la ua i se mea e watu mo ia. Almanai ala mata upu lea. O te fia tala noa ia te oe i tae aole ne. Amene. I le whai upu e whawhai mai. Ona pula toa leo pe te ruma Ioane ia te ia. Ua whapea atu. Ai mai ia te ima ua. Ona naunau mai le o ia te ila ua. Whai e maua se mea mai ia te ila ua. Ona whai atu leo Peteru e le ai sa a rio po sa au. A o le mewa ia te au o te avatu. Aleluia. O te avatu lea ia te oe.
O le suafo Iesu Keriso le Nasareta. I nā tū ia I lunga I nā savali. Ua tango atu foi o ia I lona 5 taumatau. Ua whaatū ia te ia I lunga. O na whaamalo sia loa lea o na vai ma o na ponapona vai. Aleluia. Mai wa nau le pipili. Ua pulu nau ina le vaai al pipili a Peteru mai oane. Foi mai. O le manatu ma le langona le pipili. E maua maise kupe I so o ia mo lana polo na whaatonga I ai. Ai whalonga le talia Peteru le I. E le ai sa aulo po sa awio. Ai o le mea wa ia te au te avatu ia te oe. Aleluia. O le ale mea wa lai o na malosi le tala noa Peteru I mele. A o le taimi pe ona tātou taimi tātou te whaitau le fiong pa ia le tua le tangata ni o Peteru. O se tangata e le mauku le kaimi o mafuka ma Yesu. Amene. O le taimi wa tonu o le taimi wa fafo. O le si taimi e whai o le si taimi e whapena fwe winga o le tangata. Ai o le mea tonu ale na whetala iei Yesu e whaatali le fio ifo le nganga pa ia. Awa a maua la le mano le nganga pa ia. O le mea la le watula I mai so o ia. Ua maua le malo si anga wha le nganga sa le tutupu me ia Peteru le taimia o mafuta ma Yesu le tonu ma le afa tau sanga. Aleluia. Ai no wa afio Yesu le langi a wino mai le mano le nganga pa ia lumo o na so. Tula I ro Peteru ma lea. Le fefe. Wa ia Peteru le boa ia Peteru le wha unga wa ia Peteru le loto tele. Ona ua wha malo sia lo na tangata I tutonu. Ona o le mana o le nganga pa ia wa ilunga ia te ia. Whaimelo Peteru le pipili. E le aisa u auro po sa awio. A o le mea wa ia te au o te avatu. Aleluia. Amene. O le mea wa ia te au o te avatu. O la le whaakali pipili po le almele ia pe kero e vaku mga ia. Aleluia. Whaimelo Peteru. Ora whai atu leo Peteru. E le aisa u a rio po sa au. A o le mea wa ia te au o te avatu lea ia te ui. O le suafo Iesu Keriso le Nasareta. I nā tū ia I lunga I nā savali. Mai ua tango atu foi o ia I lona 5 taumatau. Ua whaatū ia te ia I lunga. O na whaamalo sia loa lea o ona vai. O na ponapona vai. Amene. Aleluia. O le ase meo ia te oi. O le silina ia te oi nita iau. O le ase mo ia te oe te tu inatu I lesi tangata o lofia mou le soso. Amene. Pei o le whaatonga le pipili a Peteru a whai mai Peteru. E le aise aura po se a rio ia te. Ai o le mewa ia te o te fua inatu le ia te oe. O le suafa o Iesu le Nasareta. Amen. A tatou wa aila I pe tatou te talanoa ai. I le pipili le nofo I lumo le manuma. Amen. O le ngofo pipili I lumo le malu. Saka kaunga alu se pipili o I le mea laia. Lai o itanga te talo. Mo lona wha malolonga. Amene. Ai te lo le tūlanga le iei le pipili. Wa fia pipili o la ia I le mea lea. E o la ia whaatonga ia mo mea ia mo ia. Amene. Au se manatu ma se la ngona tu ina tu le tae au le nei I lau whaafonga fo e neta e ala le tātou matau. E te tau ona alu ese, e te tau ona tātou o ese mai le mea lai tātou te iloa tātou te ha tātou te pulonga ai. Aleluia. A whapea tātou te pulonga le angasa. Ora vesili, kako ke fia tātou te nonofo I pe I le angasa. Tātou te fia tātou te nonofo ia I le mea leo tātou nonofo ia. Ma le tali tonunga, ma le tātou tali tonunga, ma le paua leo le meo o iei, lo kako malosi mo le tātou ilo. O te loa se la ngona na sa tupua el pipili. E oki ia I, e le eise si mei lumaku. E uma ia I nga ia I le mele ia I luma I. Ua ngakai fo I longa wha moe moe. Ua ngakai fo I langa kalkongunga. E le eise si mei lumaku ua nga el pipili el mele ia I. Aleluia. E lei mawhawhawina le pipili o le aso le tūla I ei masavali. Mene. E lei loa le pipili o le aso le o le awhapena o na ave ese mai ei o ia ma le pipili. A o le avea o ia matangata savali.
sa lilo e manatu le pipili. Amen. Hallelujah. Ai ole whaunga ma le mano le nganga pa i o ilunga i so ona yo Peteru mai ona. Na ia la whaatui na i le pipili. E leo se ingoa la o Peteru po ioni. E leo se ingoa se kalesia. E leo se ingoa se whaifi au. A o le mission e Peteru i po le ta o Peteru. O le mea wa ia te au o te avatu i atu oe. O le suafo Yesu le Nasareta. Hallelujah. Oi fore whaafonga mai tai au nei mai mo mai. Lea se mewa i atu. Hallelujah. Lea e le mewa i atu oe te fo ina mo lesi tangata ina i ola. Ina i e tali e le mana onga o le tangata. Ina e whape nao na e whesosone atu le tangata o lo pupua ngā tia ma le tangata o lo mawhiti. E alanga e foa i le tangata. Onga o le Yesu le tutonu i atu oe. Kele kufongofoa e foa. Amen. I tātou te le nufonofoaka ko awi fuangia ka ko mea maisi tangata. Ma fui fea. O le tangata lilo le tutonu i atu. Amen. O le tangata lilo le nga i oi tutonu i atu oe. Tupua e aise la ngona le lei atu oe. E tupua aise la ngona lofa i atu oe. Unga esa vali le peke aloe ave se mea lea ma le tangata le mo mia. Ma foi fea le Yesu ngai kongo oi. Hallelujah. Le ali o le ola nai tutonu i atu oi. Pe e whaatanga ina o ia i atu oi. Awa lewa whaamalo lo e Peteru ma Ioane le pipili. I le suafo Yesu e leo se suafa o i leo se ingoa leo so. Amen. E leo se ingoa se au so. E leo se ingoa se lo. A o le suafa manu malo Yesu ke riso whapea kwa i Peteru. I le mea wai a te o te fo ina anti atu oe ku lunga ma e savali. A o le aso ale nga savali e pipili. Nga maku wa e fau le pipili le olanga le wai. Amen. Sau mai a pipili savali. E whapena fo ila le tatu o langa le tatu wola ina o le fina ngalo o le tu. Amen. Hallelujah. Tano fo ia uia ia ta uia i lo o langa tau mawhai mo le. Saule ele fa pese me mo oia uia. Na o manatu a uia e muka ia i la ko mfainga le sisi la sanga i luma atu. Hallelujah. Ai na yele tangata na moli mau ia te o ala le suafa le. Amen. Na yele uso na moli mau ia te o ala le suafa le. Na mafai ai na suia. Na mafai ai ona toe alu, mafai ai ona owa. Mawhai ei ono o sau leisi la sanga lea. O manatu wā o le mea leo ke muka ia mo maloloa ia e leisi si mei luma o la sa valinga. Ai na iei le tangata na ia wha malosia, wa e le tangata na ia wha malosia te au ala le upo le atua, ma le suwafa leo Yesu ke risu, na mafuai ona liu lo tangata. Hallelujah. E pei foi la le upo Peteru na fai le pipili. I le suafo Yesu ia te o te avatu ia te o kui lunga msavatu. Amen. Hallelujah. E iei le mana le suafo Yesu. E iei le whaamalo longa le suafo Yesu. Mai ona tango atu lea, wa tango atu foi o ia ilona 5 tau matau. Ua whaatu ia te ia ilunga, ona whaamalo sia loa leo ona vai, ma ona ponopona vai. Amen. Alleluia. O isi foi tangata, wale fia o isi mea wa mga ngā o ngofo ia ili melea. Alleluia. Ile tala le tae lenga i petesa. Ina ua whapenao na awifole avea i tono tangata mama i tae lenga i petesa. Koe mai a ruange role a ngelu nga epu leo le vai o tagata mo e lalo e whaamalo wa e mara malama le tanga. Na tawa tua Yesu le tangata o lewa nga mai. Whaa koe Yesu pe fia malo lo whai mai i o fia malo lo ai le sisi a vea unalo le vai. Alleluia. Amen. Saka kawanga alu o e ngofo i ka langi o nguko le vai.
Wale banga o mai le avea. Perka kai fia malolo so yo. Ngau ngai pu wale vai. Palasia ku kongo le vai malolo. Au le ale mea lawa yele le tangata lea. Wa manga o yolo la ia i le olanga le olai. Amen. Wa manga o ngofo ia i le mele wa sua malia le mele nofo ai. E whapena fo ila le soifuanga ma le olanga lo tanto iai. Amen. I lo wha malo longa ma lo wha sao le tonga. E ke ala su ele me ma wai lo wha malo longa. Hallelujah. E tato te o e su ele me ma wai le wha sao le tonga i tato. Amen. Tato te su ele me o lo i ele wha malo longa le tua ma le wha sao le tonga e ala le suafo i e su e wha malo lo i nei o tato tangata. E le whapea e mainga e whakali le se i saufo ma i ai o i lo whani le. Amen. Ai la ngonga o le o makua e kinga inga e ke le ka whakali e saufo ma e ke alu e su ale mea lai e fo ma. Ina ia ki ua le mai le ia te oe ma whapengawa mai se fuala au po se ase mea mai a ki oe e wha malolo ai le mea le ki wha rongo inga ro ki ua. Whapena foi la le wha malolonga le tu. E awa wa i mai le wha malolonga le tu. A le wha malolonga le ko e ko fo i ake oe ma lo fo italia peke manga o iei peke le manga o iei. O lau lava whiwhiringa nga. Aleluia. E tato te ola i e su ele meolo i ele wha malolonga le tua. Pe tato te wala au le tua e ala le wha malolonga i a te tato. Amene. A waanga le o le fisili li tae au le ne. O le kele o ka kaloloku lai pasi luma pipili. Amen. Aleluia. E waka nga kaloloku ma pasi ko luma pipili o ai kakalo. Ale angu fo pipili i. Ola lai ngofo pipili luma le malu maka ngofi. Ale lo lai ngofo luma le mea lai le ola. Aleluia. Yo foi ala fai au le pasi ko ai luma pipili aso uma ya lo e kakalo. Se kakau nga fai ese nga luenga pipili. Amen. Aleluia. Ale watu Peteru ma Ioane le aso le ma baba ai atu iai. Ele ma ngai ya mole. Aleluia. O le mewa ia te o te fo inatu ia te oe. Ku i lunga savali. E suafo Yesu ku i lunga ma savali. Longo inga mo mia la kako o ese mai lesi la sanga lea. Ai kako o aku lesi la sanga. O le atua o mea fou e ngalu e mai lea kua e ke laku lesi skepu e laku lesi skepu. Amene. Paatonga le pipili ia pe kelu mai wangi i mea lofa. Le manga kwa ala o le pipili. O le makua ke lea o se lingi la waku i soongi. Le ngonga uanga le pipili e ser manga kwa le pipili ngai ai. E ke le se kupe la waku le so o le mai. Ai whaalongo mai le pipili. E le ai ele o se kupe o le suwafo Yesu. Ua e lunga savali o malolo. Amene. Ma le whai upo e valu. Wa oso ia i lunga matu. Wa savali fo. Wa ulu whaatasi fo i mai la ua i le manu manu. Lo savali ia ma oso. Ma vivi i atu i le atu. Wa i loa mai fo i ele no uma o ia lo savali ma vivi i atu i le atu. Wa la tau i loa o ia lava sa nofo le whai tutoa matango fio le manu manu. Ma whaatonga atu i mea lofu. O matua ofo i lātou, me wa sengio lātou maui le mea wo o ia teia. Ua pipi i atu i a Peteru mai o anele pipili. Ua whaamalolo ina, ua whemo e mai le nu umalava, i a te i lātou i le whaapaolonga, e ingoa i le whaapaolonga o Solomona, ua ofo tele. Amen. Ua ofo, ale ofo o se mea mua le fuka akupu. Ina ua whapena o na a matare ngā luenga wha missionary pore ngā luenga tāla i ala o Aposetolo. Amen. O le mea mua le ngā kupu. O le wawenga mua le ngā kupu i le ngā luenga wha Aposetolo. Sa vali pipili, wha malolo. Lena e whaafonga mai whaitango le whiongpa i ale tu le tai au lene. Mo ofo ka ngaka se kongore maruwai mai. O pipili le sa ngufo, i whafuale o Samaria. O wha sa loto. Amene.
A whasalo ko inge ka ko se mea. Se le ko inge lalolo wa nganga le whakaima le nganga le whiwhi. Whapenale la ngona nao o le pipili lea. Ina ua whamalo ina le pipili ma whapenao na tūlai oi o savali e whaitau le whionga le tō whai me wa oso, wa vivi, wa paki, wa simba. Amen. O le ale mafuanga wa rengu kupu mea ia pipili. Se wa fia le loko le pipili, wa leo koe pipili, wa leo koe ngofoi o le mea saia masangi ka ngofoi. O leo wa ese le kulanga le ia, i robo savali. O savali le pipili. Amen. Aleluia. Al pipili e sa ngofoi lumo o le whapolonga le malu matango fi. Fa me wofo noksu. Fa me matua se ngia o lato bobu. Wofo. Wa ofo penga we. A fai ke le vai se me mo moi sa fai. Ai ke lo vai akua. Le ase me wa hepe po se me wa kupu. E ke ofo. Ke le lope wa fen kupu. A bea fa penga le mele nga oi kangaka i sa itono le malu matango fi. Aleluia. Fa mele fa busuma le lua. Wailoa e Peteru o na whaiatu leo lana launga le nuku se mai o tō Israelue se a le mea to te ofo ai le nei mea. Se a fo i to te pula toa mai ai a te maua. Pe se i o so maua mana ma sa maua a mi o tua. Ua savali ai o ia nei. O le tua Abrahamo ma isa ako ma Iakob. O le tua o tātou tamaa. Wa tuina atu e ia le mamalu i lana au auno Yesu. O ia na o tōtu ina atu, ma o tō whaafiti a te ia i lumo pilatu. A o tō manatu o ia e te tala ina atu ia te ia, petai. O tō whaafiti atu, le pa ia ma le ami o tonu. A o tō whai atu ia tu ina mai ate o tō le tangata whasioti tangata. Amene. Alonga klaunga peke. Amen. Ai se alme wa ingala ua fa pepeke. Wa koa le loko peke. Wa fatu muina pe teru le mana o le nganga pa ia. Wa le koe fefe, wa le koe pala ai, wa le koe whawhiki, wa le koe whelalo whai. Ai no wa maua pe teru le whaunga le mana o le nganga pa ia. Wa ia kulai ei mai ia tala noa mai ia whaasoa e ala le upo le tua. Malona mori ma wino le suafo Yesu ala to mafuta. Ia fai upule a fai mai. Me fai upule e sifuma le runga. O loe Peteru, o na fai atu leo lana launga le nuku se mai, o tō Israelue, se ale mea tō te ofo ai le nei mea. Se a foi tō te pula toa mai ai a te ma ua peise i, o so ma ua mana, ma so ma ua mi o atua, o savali ai o ia nei. Ngai ai, Aleluia. Upui peke. Peke Israelue. Le ale meo ko pura ko mai ai ama. Le ele o se ma mio po o se ma mana. Aleluia. Amen. Makauli o so o ia ngā laku Yesu o fai. Ale upo la fionga pa ia le atua. E nā tia mea ia poto e wha ali tama vale. Roku Yesu e ilanga Galuega e laku kau ki a pekelu mai o ange le whai le upenga. Le upenga e ola ngai a inga yaso umo pe e whaitau le fionga le tu. Ale whakalai a Yesu i a pekelu o te whaia o lua ma whai vai tangata. Ale wakau ngui. Le o tau nui le upo Yesu nga whai a pekelu mai o ange. La unga Peteru le aso Pentekoso, kol wafe tangata na liliu wai. O le whai vanai tangata. Le a fwai wa koe o mai i, koe whaaku, koe whaasavali le pipili. O lewa confirm, po ua whapenganga whamaunia, le upo Yesu na whai so oia, o te whaia o lua ma whaiva i tangata. Amene. Whamele o pekero, ele o se mamanga. Ele o se paua o maua po o se maami o kua. Aleluia. Ai foi mai. O le atua o Abrahamo. Ma isa ako. Ma Iakopo.
O le tua o tātou tamā. Ua tu ina atu e ia le mamalu I lana au na o Yesu. O ia na o tōtu ina atu ma o tō whaafiti a te ia I luma o Pilatu. A ua manatu o ia e te tala ina atu I a te ia, peitai. O tō whaafiti atu I le paia ma le ami o tonu. A ua o tō whai atu I atu ina mai a te o tō le whasioti tangata. Mai lewa makanga ngā lue, mai lea ngā paia ia pe, ki luma koe wha mga uma mai ame. Aleluia. Taimi o le wha masinonga Yesu na alalanga I tangata e wha sākaua e kakala mai parapa. Amene. Leo whai mai e pe teru I sa ko whaafiki le paia ma le ami o kongu. Sa o ko whaafiki le paia lea ma le ami o kongu lea le atua ngā au mai. Oi, o Yesu. Ai o tō mana na o te tala mai parapa. Aleluia. Whai mera na whai upo sifuna leima. Ua whasi o te fwoi o tō le li o le ola. Amene. Ua la unga pe kelu e whapena o na whaatataua I le mau ia Yesu. Ole te Solomoni le Aposetolo. Wale koe whaafiki fo I le Apostolo. Aisea. Ono lewa mauti noa mai loa le lei e le Apostolo. Le moni ma le wha maoni o whetalenga Yesu o lato mafuta I le lalolangi ma le Galuega sa lato whaatinoina. Mai ua whasi o tia foi o tau le ali o le ola. O ia ua toe whaatuina e le atua na ye woti. O moli mau I mātou I nei mea uma. Aleluia. Lewa kau kingo e peken. O kou whasi o kia le ali o le ola. O ia lea o lea ngā winga mai e lea kua. Amene. Mele o Petru, o mā kou foi le ua Apostolo. Sa mā kou moli mau ai. Ia Yesu. E mongi. O io le alo le tu. Aleluia. Wale koe. Wale toe alo le tala noa Petru. Wale koe whaafiki peken. Ono o whaatumuina Petru e ale le mana o le anganga pa ia. Wa ia kula ia I male. Bolonga malosi e mesio le koa wha le anganga wa mailo no loto na te launga I naile upo le tua. Wale popole a pekeru pole ale meo o ilonga soi fua malonga ola. Awanga mauki ngoa le lei. Le Yesu le sa la mafuka. Aleluia. Pai pa sumra ono foi mai. O lona sua fafoi ona o le whaatotua e lona sua. O lona sua fafoi. Ona o le whaatotua e lona sua. Ua whamalo sia e ia le nei tangata. Ua o tau vava ai ai. Ma o tau iloa. O le whaatotua mai a te ia. Ua foa ia tuai a te ia le nei whamalo si. O lona tino I o tau luma malava. Aleluia. Mai o lona sua fafoi. O le whaatotua. Amene. I lona suafa ua whaamaro sia e ia le nei tangata. Ua o tau wawa ai ai. Ma o tau iloa. O le whaatotua mai a te ia. Ua foa I atu ai I a te ia le nei whaamaro si. O lona tino I o tau luma. Whakokua. Le whaatotua na foa inga I le pipili. Na whakokua I le pipili e ala I le whaiato pe teruma I ane le suafo Yesu. Nā lainga kula. Amen. Meta upu le tolu, le launga ina e pe teru le upu le tu. Ma whape nao na ia wholofola atu e ale le suafa leo Yesu Keriso. E le whaafiti pe teru I le kaminga le linga e lea ngampai. Ukula I pe kelu o io se taitai malos. Tula I lau Apostolo o la tau ni taitai wa lava whaasalanga ma me o ia te la tau. Awa lato I loa lo lato taunu unga. Ma le sini o lato wha moi moi. Amen. Aleluia. Ma bera whai pa sumar van. O sumar fitu. O le nei le au soi. Wa owi loa na whai e o tau male lei loa. Whape whai o tau wali. A o ia mea na mua I whai loa mai e le tua I fufonga o ana perfecta umalava. E ti ngale Keriso. Wa whape lava o na whaataunu wina e ia. O le nei. Ina salamo ia o tau ma o tau li liu ina. O tau li liu. Ina ia solo I esea. So lo I esea o tau nga sala.
ina ia o mai ai o tausaga e file muai mai luma o le li. O le a le mea le ufukala i peke. Ufa awa peke lu ngā luenga Ioane le Baptiso. Salamo. Amene. Salamo maliliu ese. Pe o le akal pipili le ana o talanoa atu i atu o le Tiafau le nei. E le whapea la ngofo i atu pili i le o langa atu pipili sa lilo le pipili. E iei le aso e tula i ei msawati. Amene. Sa lilo le pipili la alu ese mai le tulanga le pipili ya le avea i o matangata i sawati. Amen. Lea foi la o toi whamanatu mai le Aposetolo le Tiafau le nei a te tātou. Pai mai, o le nei i nā sala mo ia o tō, mo o tō liliu. O ala mea lo whapenau na ola i tātou le lalangi nei. Tātou te ola le tu inaunga, tātou te ola i mea o tu inanau le lalangi, mo mea whapenau lo ta ua tonu le fionga pa ia le tu. A le ua mori mau le fionga le tu e ala i lana Aposetolo. Mai mai, ia liu. Sala mō, ia o tau, ma o taua, i liu. Lau inge, kam kako sala mō. Wha mea lo whape ngā o ngā, o na nono tia i tātou mare polonga le anga sala. Pamamunu. Amene. Sui mai seisi la sanga. Aleluia. Whatanga le tua tonu i ate oe. Awa anga le whakangari pipili le suafa le ia. E le kula ia. Amene. Awha me wa pulu nau nau. Winga pulu ngau ngau wa mangao. Pukua i mangao ai se mea mai e Aposetolo. Wa vera nga pulu ngau ngau ma me wa pape nau na wha amalo lo inai o ia. Wa vera na nau nau ma me wa pape nau na pa i ele wha amalo longa le atu e te ia ala le suafa o Yesu. Nga le kula. Awa anga le pulu nau nau fo le pipili mai ele fa ma na le fatu tuaina le suafa le le fa marolo ina. Haleluya. Ai olona pulu nau nau wino se me alofa mai soone na mafua iona ia tula ina wa ia talia le leile me alofa le ole o Yesu o le suafa o Yesu. Haleluya. E tula ia ina foi le soifuanga me le olanga le tātou te ola ina. Maame o sai ki ai lo soifua. Maame o puniti ai lo walu i le tu. Maame o whaavai ai lo tātou savalinga i le li. Amen. Tō mawhai alu ese mai ai. Awa e ke ngofo e pe i ngāre whaafika aulinga i ke iai. Amen. Awa te nofo e pe i le mea na e whaapolonga i nai oe le li o le laulangi le nei. O lewa iei le nganga pa i o le tu le laulangi le nei. O leo o feta lai matutu i atu oe alu ese mai le o langa le nai te o lai. Tātou o ese mai tu ina nau le laulangi ma me whaafifia. Ai mai so me whano ai le soifua maro tātou mula. Tātou salmo. Amene. Le fe au momoli nā mo tātou le vaitaimi le nei o tātou iei. Salamo maliliu i le tua. Aleluia. Peo ma tāu puwa tāu mātua ne sunga le whawhengainga. Amene. Aleluia. Au le tu mausi o le ngā taanga ia. Whaola ina. Salamo. Liu. Pero upo Ioane le Baptiso. Nā tau ia o tau le ala o le ali. Ia whaalau le lei o nala. Aleluia. A e loe se meo sai ti ai oe po longa i oe whainga le li o le laulangi le nei. I liu ese, mai e salamo. Wa le upumoni ai a me le fionga pa ia le tu e ala no whailoa atu ia te oe. E ke le koe salamo mai pe a kōra o mangava. Amene. O le ale langi a le tu e lo soe fuamaro wola. Alo tātou wola pe le amio leanga. Matu ina namunga le laulangi. E le koe ese salamo le tu mau. Aleluia. Au le tamine tauna salamo inai tātou. Wā me olo wape nao na ma whatu i ailo tātou wola tamu whai le li i molono whingano. Wā fo i meo wha lave mai o le laulangi le nei. Ma me olo wape ngau na anga i mai. Wape nao na wha lave ngi aile tātou wholauma. Amene. I e tamu whai a vese. Ma i e salamo mo tātou salamo.
tātou le liu mafo i atu i le atua. Ona talia leo tātou e le atua. Aleluia. Amene. Whaimere whai palus fulu. Ina ia awina mai fo i ia le na mua i tala ina ia te outou. O Yesu ke riso lea. E te tau ana nofo o ia i le langi se ia o i tau sanga e toe fua ta iai mea umalava. Ua feta lei mai ai e le atua i funga wana perfeta pa ia umalava. Tanu mai ana mua. A wana whai mai lava mose. Yo tātou tama. E whātuina e le ali ilo o tau atua le perfeta mo o tau. O so o tau uso. E whāpei o au nei. To te whaalongo ia te ia i mea umalava. Na te whai mai ia te o tau. Amene. Aleluia. Vai le marama lama le pekelu i me. Amen. O inga mua mua. Yesu. Yesu le nga ave o mai e perfetanga. A perfeta na mua. O le a fio mai na te whaia le lawe a ima le tōngi ola mo tātou. Amene. E hao na tātou saramo ma fo i atu i le atua. E hao na tātou le liu ese mai o tātou wala leanga mo tātou wala e whano ai i tātou. Ai o tātou fo i atu ma tātou watu i le atua. E maua ai lo tātou while mu. Amen. Whai mai whai porusu mara tō. E i u fo i ina wha umatia na i le nu o tangata umalava. O e le wha longo le nā perfecta. Amen. Oi, o Yesu. Amen. Aleluia. E u ina wha umatia na i le nu o tangata umalava o e le wha longo le nā perfecta. Wai le perfecta. Amen. Ale wa wina mai Yesu o ia o le Mesia. O ia na ia whaia le lavea. O ia na whaia le tōngio. Toe whaasau ina mai tātou ma toe teita ina mai tātou tonu le whao tana. Ma au mai a tātou i te tonu i le ola ma le manuia atali. Aleluia. A le Galuega lea pe ona tūla iai pe teru mai a whailoa e le ngate te tonu o Israel. A le larolangi atua. Amene. Aleluia. E ao na tātou salamo ma fo i atu i le atu. Mai o perfeta o ma fo i e na whai mai. E a fua e a Samuelu, ma e na muli mai. O i lātou umalava ua mua i whailoa mai i lātou i ne aso. Amene. Aleluia. Mai o whanau o tō le au perfeta ma le whiangainga sa whaia e le atua o tātou tamā. O whapea mai a Abrahamo, o so lau whanau fo i a manui ai a inga uma lava o le lalolangi. O le atua foi, wana whatuina mai lana au auna o Yesu. Ua awina mai o ia e mua mai a te outou. E whaamanuia mai a te outou i le whaaliliu e se ina o outou ta etasi i a outou wa mioleanga. Amen. O puia launga Petero. Amen. Launga Petero wa iloa Petero o mautinoa Petero o na vala awina. O lona tō whingo le Aposetolo na ia tū lai ai loa ina ua whaatumuina o ia le mano le anganga pa ia le aso Pentekoso. La unga le upo le tu. Amene. Avea oe o se. Avea oe ma se whapena o na ta lai atu le fina ngalo le tua. Peo le upu le neita e ao ma le tātou mafutanga le tae ao nei a le tu whaatu. Le upo le tu. Ma leo whapena o na ngā lurue le o Apostolo. Ia vea fo o ma se tangata ta lai. Peo la ngā ruenga le o Apostolo leo o le tala inga o le fina ngalo le tua. Ma le wha malo longa o tangata mamai. Ia ma le wha lawi loa ina. O le malo le tua ma le ola e wha wau. Ina ia ave ese mai tangata mai le anga sala ma me olo ola ai. Aleluia. Pe na foi o e mai mo mai tai au nei. Na vea oe mas tangata e wha pe nao nei moli ma wina le fina ngalo le tua. A vei tātou mu tangata e tala i atu le fina ngalo le tua. Aleluia. Wa iai lo tofi, wa tofia oe, wa tofia ina. E ala le whaunga ma le mana o le anganga pa i o le tua wai lunga ia te tātou. Tātou te oe e whaatino le ngā ruenga e peo le tofi e tātou. Ua ole o Apostolo. Aleluia. Wa fio Yesu le langi. Wa feote foi le o Apostolo. A o le ngā ruenga le wa pasi mai a te oema o le tātou matawhai o i whaina ni wei taune. Aleluia. Tātou te mori ma wina le fine ngāno o le tu. Tātou te tala i atu, tātou te whaaso atu.
le afionga le tu. Ai au ana o whamanatu ia te o le tai au le nei. E au ona wha, e au ona e alu ese mai mea lo sai ti ai o le li o le laulangi le nei. Amene. Ana le tali tonu ama wha atua tua le pipili le suafa leo Yesu ke riso ne tala i atu na avatu e Petero ia te ia. E le wha marolo ia. Amen. Penata ato. Ni whapea o e atato manatu fo e whapea o e aia o lava o i. Aleluia. E tato la ngona fo e whapea o ke le koe o kwa sisi mea o e ngaka ia i mele le ai. Amen. E leo le talina. Aleluia. O le atua lainga lue mai. Paule mea mo fina ngaro e le akua ia karikongu o kako loto ia te ia. Amen. Paul mele ma fina ngalo ia le tua ia ku waku a kolo ka ko fa ku kuanga ia ki o nga lue mai le na ki ko si kia ka ko si si ku langa siria. Haleluya. Eleva ai le tua i lo fata va. Eleva ai le tua i lo le tau loa. Alo sila le akua i lo loko. Amen. Sila le tua le meo loto oto ai lo loto. Amen. A e naula i le tua. Mo tatou nau i le ngalue o le tua. Fai e le akua le mea ngai ki ngau ngau. Amen. E tali le tua le mea ngai ki ngau ngau ia. E le akua whaafafonga le tua i me umma. Tatou tu inatu i ati. A whapea whao ngā ioange ma pēkelu. Io ioange fwoi ma pēkelu ma so e pei fwoi o kako. Aleluia. E lini atua tangata i o tangata ola e pei oi maa. Tangata soifua. Ai na whao ngā ina e le atua nei tangata ono lea. Ono o le latu o langa ofo i natu. Aleluia. O le latu pulu nau na wina pea o le Yesu le sa latu mafuta. Pea uma wingo le aposetolo pea wingo kako. E le kaimi wa kongu e le kaimi wa ifafu. Amen. Ai a mau salimo tanto maua ina le bano le nganga pa ia mau kako ku mau. I le suafo Yesu ma tato tu mau. I le meu au mai le tu ia ti tanto. Aleluia. Ma tu e whao ngā ina alo so e fua maro wola e le au momoli e le tu. Aleluia. Pea o mata upu le tae au le nei. Mai i mata upu le tae au nei ngā luenga le au aposetolo. Amen. O le urua i whaamalo longa lea na whai tonu le. O le urua i wawenga lea. Po le urua i whai longa lea na whai le taimi wa amata o na ngā lulue le au aposetolo. Ma whaatino ina le ngā luenga tala. Amen. O le fina ngalo whaina o le atua mo tātou. Ia whaongalo soifua, whaongalo wola. Tātou te moni mawina pe tātou te tālai atu le fina ngalo le atua. Wai olo fia maua le fesosoani. Fesosoani. Sosoani iai. Wai olo fia maua se mea olo fia pe na ona manao mia. Ia e fesosoani iai. Aleluia. Pe na ona e pe tātou le fina ngalo le atua. Ma ngā luenga whai, ma ngā luenga tutofi iai oe ma. Ia o tātou whaua le mālo le atua. Amene. Pe o le upu le tae ao le nei. Mai Petero. Ia, a ese meo e olai, mangi mea lo kako whiolai. Ese me kako sanamo. Fo i le atua. Kako ke lei loa si lua mingu ke lei lumaa. Amene. Ai a whapeo la tātou wola pe le angasala, ma tātou wola pe le whaitaanga ma mea whapena, o le sili, e ke i loa le kai me ke okia. Aleluia. Pe o te i loa le taimi o te otia. Kako ke lei loa. Mea na tātou te lei loa. E le leilo tātou tā pena e le leilo tātou sauni uni. A o mai le wala awa le atu. Awa release uma mea nai ate oi. Amene. Le hei umani mea nai whala me lave ate oi. Na e alu fia le ma emotino. Umar sauni ia mta pena ina e le atu. Ke ola ma le manui ata li mo le tangata. Wha pena ona whatu tu ma tantono i ate. Aleluia. Mta au pulitae ao nei. Amene. Le whatu tua ma le tale tono le pipili. I le suafo ia sule ngā kui ngā kui e Petero. Na mafu ai o na tūrai samani. Mai voi e whafonga mai tai au nei. I lofo i o nei whaatutua mai whaangulango. Whaamoe i le atua. O ia lava o le atua e whesoasoani ina i tātou le vai taimi le nei wa tātou iai. Wa lumu ina nei taimi. Amene. Wa pena o na whaalongo ina fo i swinga o mea wa iai taimi le nei. Ia ale upo le fiong pa ia le atua. Awa kia koko vale.
Aleluia. Ia e nofo ma ia e mai tau. Ma e tāpena. Aleluia. Ma kako ke le lopo le ale taimi e whapena o na sawaile a tali o le takata. Aleluia. A yengi merkemi nge ka kaunga wilisi whamangano. Whamangano ka ngaka. Amen. Tātou te leiloa. O le mea ia pipea oe. Saunia lo tangata. Ka penga oe. Ka penga lo ainga. Ka penga lo kolua. Ka penga lo whanga. Amen. Tātou te leiloa le taimi. Pio le upo Yesu mwhai o so. E leiloa e angelu. E leiloa le tali o le tangata. Ai wanga o le ka maa. Na o le atu. Ka ke sila fia inga le kai mea fio mai e Yesu. Tāpena ina lo tangata. Tāpena ina lo loto. Tāpena ina i tātou u. A fio mai Yesu. E siwai ke ele maa noma. O se mea makua tangi u ai le loto. O se mea makua sili o whangoa ngoai. I lo kako kau ki ngai le fia se fukau sanga o kako kongo le whao le tanga. Ai o le kaimi e sau ele wala aua kako le o lai whao. O se mea pito sili nana whaingi tā. Ai, e ao ana o te whamanatu i ate oi. Whamamalo loto, whamamalo maho whao, o i lisi lau whamanga longa, wa uma mea lo whape nao na whalamlawe i ate oi. Whamangalo. Whatea, whangalo. Ai, ia focus oi le mea le te nau nau ia. Ina ia whape nao na whamanu i ai le tu i ate oi. Aleluia. Ia ole, pai ungana le tātou mata upu le tae au le nei. Ia whape nao nanga le leile tu i ate oi. Ia fwoi le lofa ma le whamaoni o le tu i me uma. Ia e mese fwoi. Ia tapa saina i tātou. Ola ma e makaala. Amene. Kakalo mai makaala. Makaala i so se mea. Amen. O le temi newa sau whaakasi a mea umar kaimiri ngai. A ia e loa ma e matala mea e whaasino antu wai le nganga o le tu i ate oi me kau whai. A ia whapengau ngai pele matala i ate i tātou. Matatalo ma whaatawa nau. Ia mbesi, ia e nau wai le upo le atu. E whape nau na whaatu muine ai tātou i temi whainga tā. O temi nei wa lulu ina i tātou. Ai e loa na e tu mau le upo le atu. Whaola i nai wai. Aleluia. Ia o le whai ungana le tātou mta upu le nei tai au. Tama, mātou whaaftai atu o nei tai au. Tui nātu fwoi atu o le ia le nei tai au. E ala fwoi tātalo noi lawa whiunga pa ia. Ma whasoa le ia. Ia mala au i atu o ia mau o mātou loto i ate oi tama. Wane malue luelo mātou tali tonunga i ate oi. Wau mātou iei temi walulu ina ai le lalolangi. Fesoa ina fo i manatu malangona o tangata. Ai o mātou i loa maru mātou mautino. O loo iai lawa oi whaatasi mai mātou i mea uma mātou te iai. Anga lelei mai lawa fio ta mā pui leo i mātou leli ie. Mai whainga tā ma whitā o le soifuanga me leo langa. Palu tia mātou i o ao. Aleluia. Mātou tu ina atua i ate oisio mātou watunu. Ia e anga le leile tu eno mātou watunu. Mātou tu e fwoi le tai au nem tu ina atua lonu o Israelu. Walo iai fwoi lau whamaru ianga. O e whamaru ia Israelu e whamaru ia iai lau fiu. O e whetu ia Israelu. E whapena fwoi ona e whamanaia. Nā mātou te talo. Anga le leilo nu o Israelu. Ia iai lau alofo. Iai lau au pui lunga i ate i lātou. O le nu na e tutofi. O le nuu i oi mata le ie, o le nuu na e fōfua ina lo mātou tamai. I nātu i atu, oi malutia lo tuola, malutia le le ola le pāle mia o Israelu e maise le whainga mālo. Ia iei pele poto ma le atamai mai ante oi. Awa lava whaafita oli o loo tutupu mai ai tamai. Mātou wala au whamruia le tua, lau whaafonga le leitai au, whamruia paanga o le TV, whamruia le aingo keriso. Ia au le vi inga fo i atu oi. Ono lo suafa Yesu. Amene. Amene. Ia, ole whaimana re tātou taupu nei tai au. Ia, ato e tūti tau mai le vai aso anga fua nei. Ia, more so onga fua o lesi fua tātou taupu o le anga i atu iai. Au nei tai au. Ia, soi fua mai e whamanu i tele le tua. Wha, soi fua. Patalo fatu i lau mai oanga sa moa ene nei tu lau le aso. Io paia fale tala le lei, io mamalu fale tunu u tainane o mamalu fale malo. Ale nei fa manuianga e fa singotonu lava i le nei fa la popotonga po le nei company fau o fatuina e tau o le alia tours.
Ona ua iai le whaamoemoe lātou te tāpena ina tulanga uma mo whaamoemoenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whātā whao de lalolangi atoa. Ai me se ai e whito I tonu la lātou o nanga I le nuupa ia Ierusalema po Israelu. Vea nei ava no tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali atoa, le uatea po la tei fosi, o le ministao whaatoanga ma whainga whaiva e mo moli atuai wha manuianga I la o tau tau mo whainga. O Ierusalema po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua mao I e tau nuuma I ai tuli inga o le lalolangi I le tala whasolopito. Ma o te matua I o lango ina la o tau tau mo whainga. Ina ia manuia ma maua I lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa I le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma I le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou telitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nuupa ia Ierusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo iai I le tausanga. Ta si iva ma le tausanga luafe. Whamanui atu le tau mawhainga ai lato uma o e o la atau aveina, ma puleina, ma whaafoeina le alia tuas, ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoimoi le atua, ma i o tau manatua, o lo o iai le whea ngainga Samoa, ma Ierusalema le nupa ia. Whea ngainga le atua o te whamanuia, ia I lato o e whamanuia I lo nu. Mai o te whaamalaia fo ia I lato o e whetu I lonu. Ierusalema I o I mata o le tua I le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola le tua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le tua. Ina ua malanga I lato na whaatau nuu ina le malanga I kanana. Ia manuia lau tau whaamoe alia tuas. Ma ia alofangia le atua ia whaatau nuu fuafanga uma. Wa utou tāpenanga ina I le nei au nanga tāua. Whamanuia le atua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Aliyah Tours for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Aliyah Tours and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, Aliyah Tours, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region.
headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Abba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David 𝗗𝗚𝗏𝗡𝗏, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo. And I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people, and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill, Via Dolorosa Street, and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future.